Hana peungeurtian sagai. Hana jaga keubeursihan sagai, ka tapeugah bék boh broh meunan kapai. Kiban nyoe, ureuëng lawét nyoe cit ka meunoe hana keusadaran sagai. Hék tanyoe tampôh, mantong itiek-tiek broh meunan kapai. Nyoe soe tanggong jaweueb nyoe teuboh panggong lagée nyoe? Cit. Assalamualaikum, Bah. Waalaikumsalam. Piôh, piôh, piôh. Nyoe Kota Janto, Bah. Beutôi, beutôi, beutôi. Meujak bak pameran, Bah, pameran HUT menyambut 72 thon kemerdekaan Indonesia. Nyang keu nyoe pan, beutôi. Oh, inoe. Inoe, Bang, teuma rong pakon ngopi ampôh malam-malam. Hai, lôn petugas kebersihan tu nyoe. Petugas kebersihan. Jadi, peue tujuan jak keunoe, Bang? Ha, tujuan jak mita foto-foto, oh, nah. Dari mana, ya? Dari gampông. Ah, ci, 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 dong lé, ci, dong foto tu. Hai, baik neufoto lôn, hai. Kon le ibu-ibu sideh je neufoto. Alah. Ya, lagak, lagak. Ci, ci, lôn kalang tiga. Petugas kebersihan, eh? Lagak, lagak, lagak. Tapi ganteng petugas kebersihan. Ganteng, ganteng. Na mirip, na mirip. Mirip, mirip. Sidang, sidang, sidang. Ha. Cuma hana tampôh lagak. Pakriban ka hék lheueh lôn tampôh. Memang hana keusadaran lé ureuëng inoe. Memang nyoe cit harus tajok sosialisasi nyoe, Bang, bak ureuëng gampông geutanyoe memang harus tapeugah nyoe harus tajaga kebersihan. Ya. Karena kebersihan nyan siteungoh dari iman, eh. Betul, betul. Ya. Dan tahimbau kepada pemerintah geutanyoe dan dinas terkait beupeugah sosialisasi untuk kebersihan. Betul. Ha, ha, ha. Jadi, Bang, kan? Kiban. Inoe lôn jak tampôh lom sagoe jih. Gèt. Jadi, droen silahkan foto-foto ju. Betul, jeuet, jeuet, jeuet. Foto lampu, taman. Ha, ha. Pokok jih, galak-galak droen inoe nyang bèk. Foto inoe. Kon. Cit. Saboh peusan lôn, jaga kebersihan. Betul. Gèt. Galak, Bang, oh. Gèt. Lôn lam sagoe jih ilèe. Ka beureh, ka beureh. Lagak, lagak, lagak. Oh, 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 oh. Oh, na bakjok inoe, bakjok, ha? Bakjok, raya ni mah. Oh, bakjok. Bakjok. Ha, ha, bakjok, lagak bakjok. Nyoe dah mulai Instagram, oh. Hai, kau baju kacang. Ha? Pakon ji. Nyoe beutôi baju, baju. Pakon ji peugah haba bakjok wan teuma. Bang. Ha. Bang. Laén that manusia, peue manusia? Pakon meunan droen, Bang? Pakon meunan hi beda lam kamoe, kamoe laén lagèe awak mandum. Pakon droen laén dah hi? Hai. Ha. Nyoe lam deupeu. Peue? Nyoe manusia rakitan. Kadam. Ha. Gagal produk ureueng nyan. Gagal produk. Ha. Patut keuh beda hi ngon kamoe? Ha, ji makanan hana baju bu kacang nyoe. Ah, sidang, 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 tiga, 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 kodak apa? Hai, bèk ka peue ureueng ganteng. Nyan keunoe, nyan keunoe. Kon leupah dahi. Nyan. Oh, mak, cukup. Nya, cukup wi peukeueng keurungkon milai banté. Ah, bang. Hei. Nyoe pakon neuboh broh sembarangan, oh. Bunoe lôn cit baleue meurumpok ngon petugas kebersihan mantong. Baleue geutegur. Apa patai ngon broh bungut mah? Hai, bèk neuboh sembarangan lagèe nyoe. Ah, tu galak-galak lôn. Nyan tong sampah ka disediakan. Keunan lam tong sampah neuboh, bèk ban neucok neuboh, neucok neuboh. Bèk nyan. Nyan aneuk miet kon tong sampah beuh. Hai, lôn hana peugah keunan, maksud jih tong-tong sampah nyang likeu-likeu stand pameran kon na tong sampah. Bèk neupeue-peue nyoe malèe geutanyoe kalon lé wisatawan-wisatawan laén ijak keunoe gampông tanyoe. Oh, lagèe nyan. Ha. Oh, berarti hana boh lé, bro. Hana, tak perlu. Nyoe hana tong sampah binéh, nyoe keunoe tak, ha. Ha, keunoe, keunoe dalam lamo beutôi. Ah, nyoe keunoe. Ha. Ha, tanyoe ka badan ubit, pikiran bèk ubit. Beupanyang masuk dineuk. Hai. Ha. Boleh lé beuduk. Kau bajèe kacang lé, nyoe beutôi nyoe. Ha, kau bajèe kacang. Nyoe dek, nyoe kacang pre bunoe dek nyoe. Nyoe cit manusia unik memang. Nyoe ju dek, nyoe ju dek, lakèe, ha, lakèe doa agam baba peupanyang lom, ha. Ha. Hai, bang. Ha. Nyoe ron tujuan ho beutôi nyoe? Hai, lôn tujuan kujak keunoe, Pak Bur jak keunoe lé, pupuk lom. Pak Bur, ha. Ha. Nyoe neuteupeue droe nyoe dipeugah lé bunoe petugas kebersihan bak lôn, nyoe pameran dalam rangka menyambut 72 thon kemerdekaan Indonesia. Ha, nyang keuh. Nyoe di sinoe leupah that le stan-stan, termasuk stan dinas kebersihan. Nyoe ron meunyoe memang meunyoe model lagèe-lagèe nyoe, buet nyoe hana taat. Apa hana taat meunyoe hana kuboh broh le-le lagèe nyoe, hana buet dinas kebersihan kota. Nyan pemikiran si paneuk cit lagèe droe ron. Nyoe, oh, panyang pikiran pih paneuk. Ha? Mai lôn cah hana upike lé panyang, hana upike teumbon tu inoe. Jadi nyoe hanjeuet lé lagèe-lagèe nyang model. Hanjeuet taboh-boh lé broh sembarangan lagèe nyoe hanjeuet. Oh, hanjeuet boh. Hanjeuet boh. Nyoe kemerdekaan karab taperingati. Jadi tanyoe beudikalon lé awak luwa bahwa nyoe teumpat geutanyoe indah beureusi. Hanjeuet lé lagèe-lagèe nyan. Ijih beula keusan oh awak luwa, awak turis. Bèk hana kateupeue. Kiban keusan? Nyang phon that keusan jih. Oh, bai kalon na manusia antik. Nyang keudua, kalon phon na pameran stan, pameran teknologi, pameran han kateupeue. Ya, beureusi stan hana boh-boh broh. Oh, nyan na lom keusan. Peue lom? Keusan bahwa oh lheueh pameran, ada pameran sampah lagi. Nah, lagèe nyan. Paneuk andineung, paneuk andineung. Nyoe ka geupeugah bunoe cit bèk-bèk boh broh sembarangan. Nyoe kon na neudeungoe haba droe peugah. Nyoe bahwa sajih taman nyoe Taman Meuligoe Bupati nama jih. Jadi semenjak na bupati ka na taman nyoe, jadi harus tarawat, tajaga sama-sama, bèk boh broh lé droe sembarangan neujak keunoe. Nyang Meuligoe nyang lôn teupeue bak lahé lôn idéh Meuligoe hana inoe. Nyan Meuligoe, nyoe Taman Meuligoe. Oh, nyoe Taman Meuligoe. Ha, jadi harus tajaga bèk neujak boh broh lé droe sembarangan lagèe nyoe. Ah, ya, ya, betul. Jadi meunoe, Bang. Eh, tuan. Jadi nyoe lôn meunyoe tajak bak stan inoe kon leupah that le stan nyoe. Nyoe han taturing tamong stan nyoe. Alah, tamong ju lalan tong jetan ambek debi-debi. Ha, tatamong bak stan nyak pajoh-pajoh makanan. Tajak keunan nyoe. Peubuet keunan? Tapajoh makanan. Idroe ku ka troe bunoe pajoh ipak bak Gampông Kuliner. Kalau nyan keuh lôn pakat bak stan Gampông Kuliner, inoe na cit stan Gampông Kuliner nyang pat nyan. Blah wie tanyoe. Bunoe na kalon ron inan dang neujép jus inan, lhèe ngon toe, lhèe ngon Dek Rabiah, lhèe ngon toe. Tapi panyang awaknyan bacut sang hana cocok ngon ron. Apakah hana cocok? Panyang awaknyan lagak awaknyan. Nyang toh adek nyan cihôi, cihôi. Nyang bajèe kunèng bunoe, na geutok bajèe kunèng jilbab itam. Nyan pat, saja-saja ibu rubana leh nyan lah. Cik keunoe sak, Dek. Cik keunoe sak, Dek. Eh, keunoe sak, Dek. Nyoe sa cik ngon nyan neuduk bunoe. Nyoe ngon nyan. Nyoe. Hai, eh, keunoe sak buah até ku sayang. Eh, keunoe sak, Dek, Dek. Eh, keunoe sak. Nyan, nyoe cak ka beutôi ngon nyoe. Nyan. Nyan, cik ngon nyan bunoe neujép jus nyan. Jeulaih lôn kalon. Nyan keu buah até. Cit. Ka habéh ceramah. Kenapa, Bang? Ha, nyan, nyan, nyan. Na cocok penonton? Na cocok? Nyoe tu kuda main ngon nyoe peugah jangan adek dua. Ha. Hai. Kon adek nyoe ka cit peugah adek hari. Ha. Oh. Badan boleh kecil ya, khasiatnya luar biasa. Ah, casing boleh kecil, aplikasi lengkap deh. Boleh, Bang, dijelaskan aplikasinya apa aja yang ada di sini? Aplikasi yang ada, Google ada. Pokoknya lengkap lah yang jelajah-jelajah, yang putar-putar itu lengkap. Ke dalam YouTube pernah masuk? Okey, ke dalam YouTube. Pernah. Dalam TV pernah masuk? Dalam TV pernah deh. Eh, lot, dalam TV. Ha, kiban lot jih badan cubi. Lot hai. Lot. Lot. Kan preh lé. Jadi nyoe kiban, coba ceritakan sejarah pakon jeuet lagèe nyoe lé. Oh, jadi begini deh ya. Ya. Coba abang dulu. Yang pertama, ya, dua bahan dicampurkan di dalam adonan. Ya. Nah, sebentar. Untuk para penonton, ini harap segera didengarkan dengan baik, direkam dengan baik, agar nanti untuk prosesinya hasilnya baik ya, tidak seperti ini nanti hasilnya. Ya, ya, ya. Belajarlah dari kesalahan yang sudah-sudah ada. Ah, silakan. Nyoe kon kesalahan. Jadi kecil. Nyoe spesial. Oh iya, spesial. Silakan Bang lanjutkan. Yang pertama, dua bahan diaduk rata, ya, dimasukkan dalam adonan. Ya. Kemudian dicampur lagi dengan nggak tahu apa namanya. Diwot, ya. Ah, diwot ya. Diwot. Diwot. Diwot, diulek-ulek. Sampai berbentuk segitiga Bermuda. Ah, ya. Kan na payah boh, na payah boh, na payah boh gis. Jeuet keumang bacut lagèe lôn. Payah, payah boh gis. Boh gis. Ha. Kemudian dimasukkan ke dalam oven. Ya. Karena apinya terlalu panas, ya, makanya hasilnya hangus. Oh, itu hangus. Itu memang karena api terlalu panas jadi hangus ya. Hangus. Jadi begini, apinya panas jadinya hangus, terus kenapa bisa setengah? Ah, itulah kejadian yang sungguh saya tidak tahu. Kalau adonannya full loyang, jih diék raya dua kali lipat. Jadi nyoe pakon setengah lipat? Ini karena setengahnya gosong, gosong setengah. Setengahnya gosong, yang jadi cuma setengah. Yang jadi cuma setengah. Iya, betul. Kai, Bang. Beutôi awaknyan jak keunoe, ah? Beutôi hai boh até ku nyoe. Lôn keunoe ka 'oh gleh hana geuboh broh sembarangan. Nyoe pakon droeneuh boh broh sembarangan lagèe nyoe? Inilah dia anjurannya, buanglah sampah pada tempatnya. Hai, saya bukan sampah. Tunjuk ke sana sampah. Oh, iya, benar, benar. Benar. Nyoe rot meunyoe lagèe nyoe model nyoe ka ditindak lé awak dinas kebersihan. Nah, nyan, nyoe. Langsung ditindak lé awak dinas kebersihan nyoe lagèe nyoe. Nyoe hana urusan. Neuboh broh sembarangan. Nyoe nyan dilapor bupati lah laju. Laju. Kebersihan itu sebagian dari iman. Kebersihan sebagian dari iman. Oh, lagèe nyan. Berarti jinoe hana boh broh lé. Bèk. Hanjeuet boh broh sembarangan. Boh broh bak teumpat broh. Ah, ka bèrèh, inoe kujak keudè kuboh broh. Ka bèrèh. Ya. Beuh, piléh boh. Ah, nyan ka urusan. Gèt. Ah, ka boh até ka meulagu ju. Nah. Ka beuh? Ka beuh, nyan boh beuh. Tinggai lah, oh, cik. Kulét kacang nyoe. Putra magah. Nyan toh titik lom. Mangkuk ka lawan pu. Kon lôn lawan, meunyoe droe leubeh keurungkôm meunan teumpat po. Oh. Hak laén teupeu dah. Ureueng nyan limong di maju. Hana payah imé meujampo pih. Nyoe lôn kon meujampo, lôn tukang kebersihan tu nyoe. Oh, hana kon lôn, kon lôn, Bang. Kon, kon lôn. Keudeh ju, kon laju keudeh.